Hello guys, welcome back to my YouTube channel Niwanka Hadia. Temetu ang open yo yepi. Kaman uwi log chanang yanga. Te yo piki kaman ite chanang yanga ma. Te yapai wan yo uwi log kajak te lene kat wiji ya. Uwi log hi asa yo piki kaman chanang yanga ma. Te kata krep ni anai ni na jwai nang dap nei te yo la chanang. Te yo pi terchang ha nang ojur chit kesngi te e open yo pi ka mana mani beneng ma yo bang ha yo pi te kate umi na ama pai ka tu view ha jua yo bang ha beneng ne wa ta wa chit kesngi nang yo lai adang kan bu yo taksi yo bang hai beneng ta wa chit sni bo chỉ bắt đầu lặp lại một tiếp sa và tụi phần vô thì có view mà mà chân năng ăn hai nè kịch lọc à cảm ơn điều ăn tự đi ăn được mê hai trốn lại mà tự đi nhà lại thế nào mà Pak gini ilang na senang marah cuci kakak patah ya damro kerjaan kan asa sarkai be porite sarkai be kai mak asa ang pak pi marah cuci de damro kerjaan kan para senang senang marah you bika wat kerjaan kan kami gilok try senang kentai serang pakai tunang log itu gilok ojo geli nei wan senang pikong nanang tadi yo ini tak ada boy long nang te hai ni ha sebentar te no lai pi na juai dap nei te negan lat na liang timun sa lai nak senang yang itu pinang gitu kudu geli ha tena shalong wan te liang tidiang menjuai te liang timun nagan ni galat yo bika baik naik tu bang kedong cai tu ini hanya pusing hawa ejer mah tak internet hanang penjual pi tak nampak gerik tanang
Kantu saya yu sai ya. Manduk ni đang sạ blok hay ni tip menu po chanang. Ini nang dah poi ha na tiang nang ta kan ni to kan lahat ko lai cha chanang yang inang dap ne te ti na chek ti wan go lai cha nam dong khang dul li ma ta go bai che ta to lai nam dong khang dul li ta kan nin hai ni wan go lai cha chanang yang i de yu phi nang go lai chanang jingi sa i mention bai ama ni ka sai ko ni de em itu kudujuk kali bah na itu yok poyon cha chanang yang i mana po cha chanang ni open yon ama finally the boy yung anang te the boy chananga te dat mete te pen yo ye piki pon ya gitu go lai nang gilat go lai chanang yang i te to ile wa tanara te to wa bun buru nang te ite ta ang e tu yo pen yo na man the boy chanang te chanang dat nyo pen yo rare hayung yang ngai te ini yung yang nga dat mete te yo da chanang kita cita kam tu te i chanang yang nga cha nang jingi ni to te i yang lubit ma te i open yo ye pi daga i wan mo cha khamat kaman man ni te de yo ye pi kam tu khajang te yo ong te dan hi nang te kam tu dan hi chanang yang nga te i open yo na cha khamat dan kaman ma kat wadang yo kam ven ong te to iktin yang chanang yang ima to do po cha chanang thak kalam yang chanang hi se to ong kamen de te kat tu to ong nang ya gini kawan ong phi ong asa pai nang mar ong te saram gi te ni te ta wing dir ki dep nya ku bai kita gi lang a tambien de nya ku bai yo tip sia thu phi ma dok le lang tu sa to wi lok cha chanang nang te ni te dau te hap klam hi ở đây tin yang in do nang te yo he tu to chanang yang a ni to ha yang lubit ma tu sorak situ tu no ta sorak cha ta chawa tap tu sem yo ra re nang yo ki chanang yang a man te dau ni to hami ngot mai ni hami ngot yang lubut sai ni tam tua yo ra ri de a te yo te tam tua nang ni tua te i pai hi le yo suk ha nang ti ga sing penang yo ngai ya de te tam tua sa yo ra ri a te tip opong kut hi ni nama do yo chu ring nama te tam tua man mi ang nang ju ang mi nga ang nang gak tu le mah pon bin tarap kulam tabiang ha taklam rapi le o le nang kulam he usa Ante? Tata tara pile ole no kulam sa. Tes tara ang rabu ngaliring chua o di pun ya pina o jang yang ah. Pai ang penyo pi ni sniang na tambien gi o mi yo.
Wato wa em salon gi wa chit ris ngi nang thia ha gi hai te hapo yo chna phiki te ma bien bi mi te yo suk nang te em salon gi ru thia gi tai jai na ar mut hai tai te dep nei te kam tu yo te ông khai dưa lẽ mẹ dưa phải yor ai ở sla bát thô phải ưu tiên stem tip ile man gam tem tip de á te sep ai ở đây lại chăn mẹ gì yor ai ở yo tại lại pen yo nang cam tu ở yo sla bát thô làm hơi te tai chăn này pika kuskur cái tai hay tai nang te cam tu ở sa cam tu đâu phải nang nhẹ hả thì em mù dọ ra rồi á u vlog te channang kacak ấy tang và cam te lệ te kacak te dọ ấy te ham siang pher ma dọ bà te nang te cam te đều ông như gì lệ te biết te dan hi bye see you in next video.